Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, becá bicí cúkuriya, becá bicí cúkuriya. Añárar báiyainde becá bicí meénnot goijjé, becá bicí meénnot goijjé. Onorá soó hás goríyoré becá bicí eilla mok terrorist ókkolóre jahannamor mazé loigiyé goi. বান্দরবানের ঘুমধুমের তুমব্রু সীমান্তের ওপারে মিয়ানমারের ভেতরে আবারও ব্যাপক গোলাগুলি হয়েছে। মধ্যরাতে সীমান্তের ওপার থেকে আসা গুলির শব্দে বাংলাদেশের মানুষের মধ্যে আতঙ্ক ছড়িয়ে পড়ে। গতকাল রাতে 10 থেকে 15 মিনিট টানা এই গোলাগুলি চলে, তবে এই ঘটনার কোনো প্রভাব বাংলাদেশ সীমান্তে পড়েনি। পরিস্থিতি নিবিড়ভাবে পর্যবেক্ষণ করা হচ্ছে এবং সীমান্তে সতর্ক পহরা জোরদার করা হয়েছে বলে জানিয়েছেন 34 বিজিবির অধিনায়ক। গতকাল রাতে আপনার আনুমানিক 15 মিনিটের মতো ওই পাশে আর কি, মায়ানমারের ভিতরে, আমাদের দিকে না, মায়ানমারের ভিতরে প্রায় 40-45 রাউন্ডের মতো গুলি ওরা নিজেরা ইয়া করছে। Báiyain ókkol, becá bicí cúndor gorí onorá kilíyar báfe uggúa riyél cenelor fokkóttu fúinno. Hás goríyoré ei cenele misá hotá nohoibó, ibá Góndumor bodharor cenel. Hás gorí onorá fúinno. Becá bicí hóbor ogérar mazé becá bicí midiya ókkole leikké, becá bicí mok bagi ókkol dáiyoré Bangladecór mazé aáigiyé dé éilla, itará nohoileyó ekzon dóra foijjé dé yá. Tá aró boóut éilla fara bútottu mani ítarar ziín néki ki asé, Samma fara ókkol asé, ínti góille goi dé asé. Toi endilla maijjé raitor 11ta óbar óiye dé thaim íbar mazé 11ta farái baade lóti cúru. Tótolla hoóidde mor báiyain, becá bicí meénnot gorér, becá bicí meénnot gorér. Ki uottú uitará maribó, ki lamattú itará maribó, mani ki hoikká dáibo. Onorá becá bicí dua goríba, nitti dua goríba, hóbore kessú gorí nofaré, hóbor hoóde yían ekkán, eéne hotá fúnon, soón, kúci gorón, kúci lagón. Añáráttu íin saáiyoré honó moza hásel gorón noó. Añárár koumoré, añárár koume keéngorí cánti faibó dé, wotónot keéngorí zaibó dé, yían sinta gorón. Añáráttu Arkan saibólla óddo fet nofuredde noníya, Arkanor hotá monot noforedde noné, Arkanot zadde ítarattú faní bát óigiyé goi. Añára eçé kempór mazé endilla ikká tikká gorí gorí bekar cómoi haçai félaidde. Añáráttu honó dóronor sinta fikír decólla honó giya nái. Tóile añára yían nogoilleyó hom assóm. Añárár wotónor Arkanor nofsó cóho añárár Arsár báiyaindé meénnot gorí aiyédde, tarár meénnotoré ar ekkán rikuwas, ziyán néki eçé bagir fuaggúa dóra foijjé. Itallá bóli zeddúr hora leká lekí faro, hone lehár mazé soóya. 9 nombór wathor mazé, Gozzoni abar Gozzon fara néki fara ekkán asé dé yíanor mazé. Tóile onorá becá bicí rikuwas goró Bangladecór sórkaroré, becá bicí hoó, becá bicí hoó, añárár endilla ite añárár maa bóinain ókkolóre zulúm goijjé dé iín beggún ite zaní, itattú cíkar goráidde óile bicí beétor óibo, cíkar gorái faredde óile ite Maiyammarot zaiyóre becá bicí manúic ókkolóre dónco goijjé dé yían, ite baade yó ítar gán ite cíkar nogoilleyó, goru sóol, maa bóin ókkolóre ref askar zedún goijjé iín beggún ite zane, itattú muk zubanigán loibollá bóliyoré Bangladecór focáconoré aros goró beggúne. Fótti ekzone komentor mazé bicí boro boro goríyoré hom assóm e ham mán óile gorí faredde óile becá bicí faida óibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.